Kok di tempat kecilin? Di mobil. Nah itu kan. Sekarang isinya enggak buah-buahan. Oh, mau camping, Oh iya. mau piknik. Mau kemana kita? Piknik kemana ini kita? Ke Rangkas kan ya, Rangkas ya, Banten ya. Salam. Biasa sebelum kita berangkat menuju spot, kita selalu baca berdoa semoga di perjalanan Amin. dan diberi hasil yang memuaskan. Amin. Ya, berdoa menurut cara masing-masing mulai. Ya. Boleh. Hah? Udah masuk. Dari kemarin itu Pak. Ada cantik. Ada ya. Ada sayang. Yang jaya apa? Iya, ini aja bawa. Ini. Sama kotak yang bawahnya. Oh, ayo Pak. Nih. Ada mau Facebook. Punya 20.000 Pak. Hah? Apa itu? Ini nih. Satu tadi. Enggak, Pak. Ntar Halo kalau- guys, kita jalan guys. berangkat lagi kita Pak ya. Berangkat Pak. Kali Waduh. ini kita 2 mobil. 2 mobil ya. Oke. Nah itu mobil depannya tuh. Waduh, udah depan dia. Kemana ini tujuan kita nih? Pulau Tunda aja lah ya. Pulau Tunda Anyar. Mudah-mudahan Waduh. hasilnya memuaskan ya. Waduh, ajib dah pokoknya dah. Amin amin. Setiap jalan doanya pokoknya yang terbaik dah hasilnya ya. Ya Bang. Ya. Pasya gimana Pasya? Targetnya apa ini? Apa aja yang penting gede. Wah, asik. Pak Maruf Sama sama Pasha. sama aja. Ya. Nggak mau lebih besar dikit gitu. Gosok-gosok nih biar ketularan juga Pak. Biar besaran dikit deh gitu. Oh, besaran boleh deh. Gitu ya. Ya. Nah, gitu guys. Mantep ke Pulau Tunda kita hari ini. Berapa pasukan kita nih? 8 ya? 8 angler. 8 orang. Semoga ajib. Ajib. Gua tambahin kocak lagi aja, kocak 200 ya. Tadi kan ini dikurangin, kan awal kan 300, tadi kan dikurangin, kurangin dikit, ya ada lagi yang ikut, jadi 2,5 aja. Jadi 2,5. Jadi 2,5. Tambahin 50 ya. Udah, dipastikan.
Belum pulang. Fotografer ya. Foto juga di foto. Ya, Di Marunda, 100 tahun loh. Asari bilang Binuangan 15 juta. Kata aku mendingan di Kresek 30 hari kita ngapung. Di Marunda, 30 hari. Lebih. Atau sampai bosan pulang apa gitu. Rasain loh. Kadang-kadang jauhnya telepon dulu. Kalau di Binuangan kan 2 hari 3 malam. 3 hari 2 malam. 3 hari 2 malam. 15 ya? 15 juta. Nah. Kita dorong 15 juta kantor. 30 hari, tiap hari berangkat. Nggak pulang-pulang. Kalau di Marunda, tahun tuh kalau. Oh, baru udah setahun katanya, Pak. Iya, itu hasilnya emang nggak muat kapal atau kalau sebulan itu. Betul. Itu baikan. Kalau dapat ya. Ya, ini lokasi di dermaga Karangantu. Ya, Put. Biar laut. Halo guys. Makan malam kita. Makan ayam. Oke. Malamnya kita ayam dulu. Coba lihat ayamnya. Itu ayam mati apa hidup? Nah, ini tinggal pahanya doang. Pahanya aja. Ya, colong ayam tetangga ini. Masya Allah. Abang, gimana? Bang Haji? Oh, pite. Bang Sarip? Oke ya. Bang Dadang, semoga kita sehat semua. Perjalanan aman, lancar, dengan hasil yang memuaskan bersama Kapten Pai. Halo guys, kita lagi makan malam nih guys. Sampurna. Sampurna, mantap. KMH. Oke. Lagi ngapain Pak? Biasa nih. Teman kita ngelahirin. Oh iya, Ada usaha namanya Bakery ya. bakery ya bakery. Iya. Saya. Ini pelawak itu ya. Oh mantap, Udin. Oh ini ngerakit ya? Biasa. Spesial buat KMH. Mantap. Insya Allah hasil. Hasil tenggiri amin. Mantap.
Bang Sarip, gimana nih? Oke, Oh, lagi. mantap. Ini pada ngurung semua ya? Bang Haji? Ya, Ya, ya istirahat dulu. istirahat dulu ya, nggak usah kerja ya? Nggak usah kerja. Nggak ada hasil ya? Nggak ada hasil. Lebih baik apa nih, Bang? Lebih baik mancing. Mancing, mantap. Nah, diomelin bini. Benar. Kalau nyampe rumah diomelin. Ya, ya. Sarip yang ada. Menarik ini. Hah? Ada? Nah, ada, naikin lah. Barang kok. Apa di timah? Nah. Wih, Aci, bukan kaci-kaci. Aci. Aci. Mantap. Kok jadi begitu? Ikan sekrek ini nih, dragotin sama Aji nih, bener nih. Wih, di galak tuh. Gila Aji emang bener-bener. Aja ini bang. Betul. Kalau buka ini tutup. Ngomongin pintu dah nih. Nah, tukang hujan ntar. Ya. Mantap ya, Bang. Aja. Serangan fajar nih. Gila. Allahu Akbar. Ini bercanda apa beneran nih, Bang? Aduh, luar biasa. Aduh, ya Allah. Aduh, Pak Teguh, tolong Pak Teguh. Ya, dia ganti posisi Pak Teguh. Dia nggak kuat. Sarip. Iya, mancing. Tadi kan udah strike. Ya Allah, Pak Teguh, tolong Pak Teguh, temannya nih. Aduh. Masya Allah. Dia nggak kuat, Pak. Mana gespernya? Dia nggak kuat. Masa sih? Iya. Bantu. Aku sangka dia bercanda nih, Pak. Aji. Aku mau lihat mukanya nih, serius apa Masya enggak? Allah. Luar biasa Pak Teguh. Strike. Setelah dihajar badai semalaman. Wah, luar biasa. Masih berapa kilo lagi tuh? Sebutan gue ya Pak ya. Iya. Nafas lu saya. Ada begitu modelnya.
Lain timahnya berat ya. Lu kira main bola bang? Ada sebentar dulu. Wah kelihatan tuh. Apa tuh dia tuh? Kayaknya kue deh tuh. Hah? Kue kayaknya tuh. Panjang tuh, setengah meter itu. Masya Allah. Wah kerapu. Wah. Babon. Itu Pak lihat, saya tuh jalan saya tepas setan itu Pak. Ya. Masya Allah. Luar biasa nih. Alhamdulillah. Berhasil. Alhamdulillahirrabbilalamin. Astagfirullah. Bang. Anda memang jos. Pak Maruf gak kuat. Nih, pegang-pegang. Tuh, waduh. Siram. Masya Allah. Aku nggak kuat bang. Yang mana narik ini? Atas apa bawah nih? Masya Allah. Akbar. 5 kilo. Hah? Pak Teguh. Pak Maruf aja. Ini dia biangnya nih. 3,5 kilo. Masya Allah. Ini dia biangnya nih. Luar biasa. Yang luar biasa. Orang sabar pasti disayang Allah. Oh iya. Jangan bilang-bilang aku nggak kuat ya bang. Malu sama bini bang. Gitu kerjanya Pak Haji Ma'ruf. Aduh, mantap. Aduh. Awas ya. Center ko, artis baru nih. Tadi Bodoh. makan risol. Terus. Ayo bang. Pak Teguh, tolong adanya nih Pak Teguh. Waduh. Nggak ada ya? Nggak ada yang disalahin ya? Nggak ada, aman. Waduh. Pak Teguh gimana ini? Berat, oi. Berat tuh. Tanggung jawab. Sangkutannya gede nih. Ngelawan, oi. Ngelawan, barang itu. Kemarin, Bang. Terus, masih itu. Bang pindah sini bang. Ah, biar bagi YouTube. Gaplokin, Bang. Kalau ngelawan, gaplokin. Pindah ke situ bang. Harus hati-hati. Oh, pari. Hah? Oh, iya, pari. Ada. Pak, lanjut Pak. Oh sebelum itu. Wah. Bagaimana rasanya Pak Syah? Mantap. Mantap. Oh, ini anak nih. Beratan tuh. Makan dulu. Biar ada tenaga. Nyangkut lagi, Cak? Hah? Angkut ikan. Nyangkut. Iya. Bahasanya udah enak aja tuh, nyangkut ikan. Tapi ada yang jadi bengong aja ini. Ada. Belum mandi dia, ntar mau nyebur mandi dulu dia baru bisa narik. Ayo ngomong. Ntar bilang nggak dikasih ngomong. Ngomong. Apa yang mau diomongin? Ikan merah. Hah? Kakap. Waduh. Bener. Kakap merah. Kakap merah, bro. Waduh. Wajib. Kok bisa begini? Pegang, gimana Cak. sih? Pegang, Cak. Pada satu kapal, jarak juga nggak jauh. Oke, Ajib. Waduh. Tuh. Mancing.
Ji mancing, Ji mancing. Ini belum waktunya saya kok. Gitu ya. Nyangkut nih. Hah? Mantap kok. Widih. Joran turunin dong kok. Kayak orang-orang itu loh kok. Wih. Iya kok turunin dikit kok. Kayak orang-orang gitu kok. Mau letter U mau Kayak orang-orang kok. Soalnya udah dinyanyikan lagu kebangsaan kok. Harus terus kok. Terus. Jangan sungkan-sungkan kok. Pak Maros sebelahnya gantian aja. Mana sih kok? Puasan belum damar nggak gini kok? Nggak lama begini kok? Ayolah, kau bisa. Jangan mengandalkan temanmu, saudaramu jangan. Kau harus berusaha. Berusaha sendirilah. Jangan kayak Pak Maruf, atit. Ajar kau. Kakap kok. Kue kok kue. Hei, ini bukan kue ini loh kok, kue rame kok. Mana aku punya itu jepitan. Punya jepitan. Jepitan ikat tadi. Oh lala disenggol lo. Berapa kilo kok? Foto dulu dong. Iya, ini udah direkam ini kok. Hah? Direkam. Kalau ada suaranya. Kalau nggak suara foto kok. Udah ya. Kok diam? Aduh. Lanjut dong. Kue itu emang gitu dia narik lepas. Nggak jadi nih. Nggak jadi. Aduh. Hah? Aduh, masa bisa lepas nih? Lepas, Pak. Hah? Coba lagi. Padanan. Ayo dong. Waduh, Roheng. Tenang kok. Langsung sama baskom aja kalau gitu mah. Pengennya gitu. Ayo mamam. Emang Roheng nggak mandi sih. Ren, joran prasejarah tuh narik tuh. Joran prasejarah narik. Hah? Lu lain kali mandi dong. Udah masuk museum, kita keluarin lagi. Lain kali mandi dong.
apa, Re? Coba lihat bang. Wow. Oke, kasih juga segitu tadi. Domennya udah semua. Udah makan lah. Nah. Makan aja bang. Baru makan baru bang. Gede enggak? Kalau gede lama-lama nggak apa-apa. Hah? Bener kau. Kalau kayak harus digitin kau. Kalau sama imbang sama timah mah. Kalau masih beratan timah. Merah, bos. Hah? Waduh. Dehidrasi dia tuh. Waduh, kuah kuningnya. Lumayan, Pak Dadan. Lumayan lah, roheng belum ada apa-apanya. Yang penting mau puas ledek lu. Yang penting mau puas ledek lu. Kau yang selalu ku puja-puja. Oh kalem. Alu-alu kan saya bilang. Alu-alu. Kalau begini nggak mungkin. Enggak. Ada. Ayo, Ji. Ji. Ji, jadiin Ji. Jangan cumi lagi ya.
siapa tuh, Ji? Wih, kayaknya berat itu Ji. Atau lu memang udah lemah? Kayak di sama masalahnya kok. Helm ya, Pak, helm. Oh iya, benar tadi. Apa sih? Oh, lama Ji. Narik doang. Kayaknya bohong ini. Bohong gua tadi tampang. Mandi. Oh iya. Ya, gitu Itu lama banget. Lumayan. Kasar-kasar juga ya ekor kuningnya ya. Bagaimana rasanya, Ji? Tuh, besok kita. Tunggu, babon. Makan, Pak. Makan, Ji. Wah, lu bawa nasi kotak, Ji. Waduh. Mas Arif, Makan, makan ya. ayo. Wah, Jip ya. Menunya apa ini? Aduh. Ini ada daun-daunan bungkus, ikan goreng, ada tempe. Waduh, lengkap ini mah. Ajib, ajib, ajib. Ada tempe goreng. Ya. Ada ikan goreng. Ya. Tuh, babon. Tuh. Ada ayam. Wah, luar biasa nih. Ini ada rendangnya, daging rendangnya nih. Gimana ada yang jual kok? Hah? Tukangnya. Pas ada yang lewat tadi. Ente lagi tidur. Bisa jadi menu wajib KMH nih. Ya. Ada ininya, ada kuah-kuahnya dikit. Udah. Pedasnya dapat ya. Dapat melintir. Suasananya ini apa gitu. Jangan disakitinya balik. Nyanyi baik. Kita berada di sekitar Selat Sunda nih, antara Merak dan Bakahuni. Waduh. Makan siangnya kita pakai ikan, jangan lupa ayam. Waduh. Luar biasa. Tadi ada pedagang yang lewat, Pak. Oh, bener. Ya, kita beli Hmm. sama si Mbak tuh. Katanya dia mau ke Bakahuni nih. Ya, Jadi mampir. mampir. Ada Oh. Aji tadi yang nawarin. Oh, gitu ya. Ya. Oh, Aji, Pak. Pantesan Pak menunya kok pakai daun gitu. Oh iya dong. Ada ayam-ayamnya. Dia dari Jogja katanya, Pak. Wah. Kesini jualan. Luar biasa itu. Saban hari lewat ibu itu. Iya, Pak. Kalau ada KMH dia ini antenanya buat gini. Mampir ya. Itu naik ojek ke tengah. Luar biasa kan, Pak? Beda ikan aman di darat ya, Pak. Jadi sekarang izin. Izin. Gimana Pak? Waduh, 3 kali nambah Pak. 3 kali? Waduh, luar biasa. Ini benar-benar kayak di restoran ya. Hah? Santan, ayam, Hmm. ikan goreng, tempe goreng, aduh minuman. Waduh, lengkap. Mantap ya. Waduh, ada es teh manis. Pak Dadang lupa tuh ada yang lewat tuh samping tuh. Wah, Heng. Saya bikin lah.
apa soalnya telepon lagi saya mau pesan lagi tuh ayam itu. Gitu ya. Apa tuh? Tanggal 12, 13 dispidolin lagi. Dikerengin. Dikeragin gitu. Iya, ditegesin. Maksudnya apa? Hah? Maksudnya apa? Biar nggak lupa. Ini hari kan tanggal 12 13 kemarin. Oh, kemarin 12. Ya, hari ini 13. Terus dikerengin lagi kan udah lewat. Ya, biar nggak lupa. Nggak ngerti. Heran. Bulan Maret. Main bilang aja bulan Maret ya. Kalau nggak ada, biar orang gila. Ya. Kita dulu. Gak ada yang mancing guys. Gak ada yang mancing. Cuman KMH doang yang bandel. Nekat. Ya. Kalau dulu pamit. Fokus-fokusnya lebih bagus. Ayo guys, kita sekarang lagi ngejar tenggiri guys. Buruan. Los. Jauh amat. Harus digigit. Angkat dulu. Woi, mantap. Mantap. Wah, luar biasa. Itu mah batu ini kali. Satu kapur itu mah. Rezeki nggak kemana ya? Makan sini juga dia kok. Ya, biasa aja ada joran kamu. Ini kan irisan. Oh, kagak ada. Waktu itu peluk aja. Gedean kali ikannya. Potongan ikannya kegedean nih waktu itu. Enak kok, macet tangan tuh enak. Ini penyebab semua angkara nih. Gase, Iya. gase yang 18 knot dia bilang teduh. Bagus. Jedar semalam. Aku dalam hati tuh dang. Ini yang mana yang benar sih? ada yang dari semalam sholawatan. Pulang, Kata bos, teduh bagus, enggak? Oke, iya berangkat pas nyampe di sini jedar itu teduhnya di mana? Ya jeruk ada tuh ya, keluarin lagi ya. Iya sebentar. Berarti Kalau dia serang bener nggak bakal berangkat Iya. semuanya. Ini apa lagi nih, mau berangkat aja. ya, Coba cek lagi, soalnya dari temen begini nih, iya. nggak kebaca bang. Saya penasaran dong. Iya. Saya suruh cek kan teman. Coba cek lagi di Windy. Di share sama dia dikirimin. 18 knot gila. Tahu saya udah tahu 18 kedot ngapain saya kira. Gak ada mau berangkat ya. Pas aku bilang udah ini kapten ya, udah kata dia. Begitu ngirimin foto yang kapan itu fotonya dikirimin. Bang apa di sini tuh moto? Siapa yang pilih? Ini gulung yang ini bang, gulung yang ini bang. Gulung yang ini bang. Belum kelar itu. Putih lagi nih. Iya.
Udah sah. Udah. Lama ya. Ah, kayak nyampe. Wah, putih loh putih. Ekor kuning. Iya, penjahat dunia. Penjahat dunia yang lain. Gua punya saudara cantik banget. Nyodoin deh. Gua bilangin deh. Diam aja Pak. Lagi musuhan sama Aji apa hal? Musik, gak bisa bercandaan kalau musik. Pelan-pelan. Lo kan joget, mau joget katanya. Jelek amat lu. Batuk langsung 3 loh. Tapi, wih tuh kan 3 bener kan? Yang hati ngengget. Makan. Masa. Awal lu udah. Kayaknya pada takut. Suara guntur. Ya. Sekali dicekang. Oh ya, kenapa?
Cumi masih ada? Sisa itu aja ya? Seger itu. Beli berapa duit itu? Lelangan. Berapa Kap? Kilo Kap? Kap? Baik. Cumi kilo berapa? Hah? Cumi kilo berapa? beli kilo berapa duit tuh? Cumi 75 ya? Baik. Oh, ini kan seger. Masih utuh itu. utuh ini mah. Beli pagi. Orang pada mancing semua. Gitu ya.